Wi tid i d-yettwalin TQ5, akka teẓram dagi di Lkanada, tella tin mu qqaren tifranin ɣef imazzanen neɣ la députation, u akabar ad d-yefken ugar n wiyaḍ, netta ay yuɣalen d aneɣlaf amezwaru n Lkanada. Maca Lkibek temxalaf akka makara, sɛan akabar, akabar ikkaten i wakken ad tuɣal Québec, c'est un État indépendant, c'est une province indépendante, waki le Bloc québécois. Le Bloc québécois yettqeddim-d kan di Lkibek imazzanen, wigad ay yettazzalen ad uɣalen d imazzanen, les députés. Aṭas taggara-agi nettwali Iqbayliyen ttekkan akka di tefranin, ama le Parti québécois, Bloc québécois, neɣ le Parti libéral d wiyaḍ. Racid Bendou d yiwen n wudem i yettwassnen aṭas, aṭas, i iqeddcen aṭas, aṭas, ixdem aṭas i teqbaylit. Anwa ur nesli ara s l'allée de Kabylie yettwaxedmen di Laval, d netta i yellan deffir usenfar-agi d wigad i s-d-izzin. Ihi aseggas-a atan ad d-iqeddem iman-is d amazzan, maca ilaq-as ayen mu qqaren les signatures i wakken qu'il soit investi, anda akka ad d-ibedd, i wakken ad nefhem ugar ɣef annect-agi, pour sin inebgawen-agi, d Ɛumar akked Muḥend Saɛid, ad ɣ-d-isfehmen i wacu d ulaqrar ad ten-nɛiwen. Awal i Muḥend Saɛid. Tanemmirt a Racid, tanemmirt i TQ5, tanemmirt i wigad yakk i ɣ-d-iẓerren lweqt-agi. Tagnit i yelhan aṭas, xaṭerc ass-agi di Lkanada llant les élections. Yella lvuṭ bac ad d-nessufeɣ imni le Canadien. Imni wagi d tamurt, tout le Canada, mačči am Lkabek. Lkabek c'est une province tamḍant, mais c'est des élections fédérales. Donc bac ad teẓrem belli anga tagdut tleḥḥu bien, wagi nesɛa gma-tneɣ qqaren-as Racid Bendou, iqeddec di le Bloc québécois. Le Bloc québécois d akabar i yeṭṭalaben timunent n Lkabek. Muqlet sani wwḍen ɣer tugdut. Wwḍen ula d akabar i yeṭṭalaben lfiraq, i yeṭṭalaben beṭṭu, yesɛa imniyen i t-id-représentin di le Parlement canadien. Donc, gma-tneɣ-agi, Racid Bendou, yezdeɣ di la région de Laval, tamdint i yellan sennig Montréal, ad tzegreḍ i wasif bac ad tawḍeḍ ɣer Laval. Mi teqreb, netta yezdeɣ, yesteḥq wigad ay yestenyin fell-as di la circonscription i Vimy, Vimy. Donc, ad d-greɣ tiɣri i Leqbayel i izedɣen di Vimy, ad ruḥen, ma xuṣṣent quelques signatures, waqila sawleɣ-as di tilifun, yenna-yi-d normalement azekka ad isers dossier-ines. Donc, yessaweḍ les signatures i s-ilaqen. Bac ad teẓrem agi Racid Bendou, d win iqeddcen ɣef timunent n tmurt n Leqbayel, d win i yellan zik deg ukabar n RCD, d win i yumnen s timunent n tmurt n Leqbayel. Wagi Racid Bendou, ula d ajurnal-nni n Ẓer ihḍer-d fell-as. Irra-t am akken c'est un terroriste. Amek akkagi? Adabu n Lezzayer, il considère yiwen d terroriste, u adabu nniḍen, anabaḍ nniḍen n Lkanada, yefka-yas taswart ad yuɣal d député. Muqlet lekdeb n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Muḥend Saɛid, tura d Ɛumar. Ɛumar, keččini d ilemẓi, u iɛedda useggas-agi telliḍ di Kanada. Ma s akken i d-yenna Muḥend Saɛid, d ayen yessewhamen, amek akka akabar yekkaten amek akka teffeɣ Lkibek si Kanada, u yesɛa azref ad yili deg umni n Lkanada, akken ad yekkat ɣef tiktiwin-ines. D acu d aḥulfu-inek? Tazwara, wen-d-nniɣ tanemmirt-nwen. Nekki aseggas d nnefs-agi deg Lkanada, donc ula d ɛeddat les élections, wala amek teddunt. Acu i d-yessewhmen, ma d-afeɣ ce qu'on appelle le groupe québécois. D akabar yettnaɣen deg lfédéral ɣef timunent n tmurt n Lkibek. Ɣef timunent n uɣref n Lkibek. Voilà. D'ailleurs, yakan ma testeqsiḍ Québécois, ad as-tiniḍ tu viens d'où, ur ak-d-iqqar je suis canadien, ad ak-d-yini je suis québécois. Et je défie quiconque à dire le contraire. Amek ɣur-neɣ, non, Québécois, le drapeau canadien. Non, jamais. Québécois, ça veut le drapeau du Québec. Voilà. Amek ad d-tafeḍ a Dda Racid, après, le paradoxe, deg tmurt tazzayrit tamharsant, coloniale en Kabylie, amennuɣ neɣ amussu deg snat timunent n tmurt taqbaylit, deg Lezzayer, yeqqel c'est un mouvement terroriste, deg ad d-tafeḍ deg tmurt, timura n leǧnas am Lkanada, akabar neɣ amussu yettnaɣen ɣef l'indépendance du Québec, yettekka deg lfédéral, yettekka deg le parlement canadien. D ayen yessewham leɛqel. Mais l'important, l'intervention, bɣiɣ ad d-iniɣ yakan, le Bloc québécois yettnaɣ ɣef timunent n tmurt n Lkibek, daxel n le Bloc québécois nesɛa aqbayli. Aqbayli ki qqaren-as Racid Mandu, d yiwen i yennuɣen ɣef teqbaylit, d yiwen i inuḍḥen ɣef teqbaylit mi yella deg tmurt, u mi yella deg Kanada, il a fait de son mieux. D'ailleurs, l'Allée de la Kabylie, yella gar imenza i tt-ixedmen, qui ont honoré vraiment la Kabylie, dagi deg tmurt n Kanada. Ass-a, atan yeḥwaǧ des signatures, i wakken ad tili la candidature-ines comme député deg le fédéral officiel, yaqet-as azal n 150 istenyiyen, donc imdanen i izedɣen deg Vallée, deg Laval, akken i t-id-yenna Dda Muḥend Saɛid, llan Iqbayliyen ur ten-nessin ara, ma wayen-d srid-agi ad nexdem syagi deg Montréal, awufan ad d-contactin Dda Racid, Dda Racid ad ɣ-d-contacti, nekkni on va récolter les signatures sur place. Ad nruḥ Dda Racid, ad s-nefk le rendez-vous. Ma yella kra Dda Racid yessaweḍ, il a récolté déjà les signatures i yewwimen, nekk ad s-iniɣ tanemmirt, toutes mes félicitations. Donc sa candidature sera officielle. Acu ad d-iniɣ, ma d-ilḥeq le mois de septembre, il y aura des élections, awufan Iqbayliyen merra ad bedden deffir wergaz-agi qui s'appelle Racid Mandu. Acku ma tbeddeḍ deffir n Racid Mandu, imeɛna tbeddeḍ deffir la Kabylie. Là, on parle pas de Rachid Mandu. Par contre, on parle de la position de la Kabylie au fédéral canadien. C'est très important. Tanemmirt-nwen s tussda. Et le groupe québécois, c'est parmi les premiers i d-ihedṛen ɣef timunent n tmurt taqbaylit di tmura n leǧnas. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Ɛumar, atan slam-d i Ɛumar akked Muḥend Saɛid, d tiɣra i wakken ad tefkem afus n tallelt i Racid Mandu, ay yilin ad ibeddi, i wakken ad yuɣal d amazan n le Bloc québécois dagi di Lkanada, n Québec. Sya n tedwilin i d-iteddun, ad d-iniɣ qqimet di talwit.